ja tere maailm. Ongi lõunatund Nõmme raadios. Olemegi sagedusel, mis see sagedus oli, see oli 99,3 megahertsi ja kuna stuudios on inimesi, kellel on midagi ka öelda, siis hakkame aga hellaste õrnaste pihta. Täna on stuudios ei keegi muu kui Harri Raudvere ja teemaks on meil täna, seda võib nimetada natsionaalsotsialismiks, seda võib nimetada ka rahvusühiskondluseks. Sellest on ju, Harri, nagu sa tead, kirjutanud Joosef Goebbels 1925. aastal, see oli siis Das kleine ABCdes, natsionaalsotsialisten on niisugune teos, kus on mõned põhimõtted, mida võib muidugi taguda maa sisse, aga kui ikka mõtleks ka enne totaalse enesetsensuuri ja isikliku vaimse komandandi tunni kehtestamist, kuidas kõlab iga natsionaalsotsialisti ehk rahvusühiskondlase esimene käsk? Goebbelsi järgi armasta Saksamaad üle kõige ja oma rahvuskaaslast nagu ise ennast. Mis on natsionaalsotsialistliku ehk rahvusühiskondliku vabaduse idee siht? Kõikide ausalt töötavate sakslaste rahva või rahvusüksus, kuidas seda nüüd? Ma nüüd eksisin ühtsus ja kuidas seda nüüd siis tõlgendada, see on nagu on. Mis on rahva ühtsuse sisu? Tagada igale saksa rahvuskaaslasele vabadus ja leib. Kes on meie, tema siis ütleb, saksa rahvuskaaslane? Ja vastus on iga ausalt töötav sakslane, kui ta on saksa verd, austab saksa tava ja saksa kultuuri ning kõneleb saksa keelt. Ja viimane punkt, mille võiksid ette lugeda, on siis läbi millise põhimõtte tagame meie natsionaalsotsialistid lõpetada tänase kõigi majandusliku võitluse kõigi vastu, ehk siis hullumeelse konkurentsi. Üldkasu enne omakasu. No, Harri, nüüd sai sulle 95 aasta taguse materjaliga siin kohe peale lennatud. Ole hea! Tere head Nõmme Raadio kuulajad ja ka Nõmme Raadio vaatajad. Sa tõid siia välja praegu konkreetselt need teesid, mis said Saksamaal maha öeldud või maha hõigatud või kirja pandud, ehk mis oleks siis Saksa riigi ja rahvuse või rahva poliitiliseks sõnumiks, tegevuse aluseks, põhimõtteks, printsiibiks. Kuid ma tahan sulle öelda, et kui me nüüd võtame meie sama Eesti Vabariigi põhiseaduse preambuli need samad punktid, kus on ju öeldud sisuliselt, praktiliselt sõnasõnalt, et Eesti rahvas, Eesti kultuur, Eesti keel kestaks läbi aegade, siis ei ole ju see ka ju mitte midagi muud kui niinimetatud natsionaalsotsialismile tuginev seisukoht. Ole parata. Ei ole parata ja see ei ole nüüd meie mõeldud ja välja mõeldud. Ja kindlasti ei ole see teema, mida tahaks nagu seda täna rääkida või arutada, ei tugineda natsionaalsotsialismile sellest vaatevinklist, millega on inimesed tavaliselt harjunud, noh, nagu tunnetama on kokku puutunud. Siin see teemade ring on palju laiem ja me peaksime vaatama seda käsitlust võib-olla palju konkreetsemat ja jätame selle Saksama rahuliku südamega kõrvale. Sellepärast, et miks pärast? Sellepärast, et üks asi on see ideoloogiline baasmudel, mis tugineb loodusseadustele, tugineb ühelt poolt vaadatuna täiesti kainele mõistusele, tugineb natsioonile, rahvusele kui sellisele, tema eluruumile, nende inimeste heaolule ja nii edasi, nii nagu sa just ka praegu ütlesid, kuidas Saksamaa omal ajal seda küsimust püüdis näha.
aga vaatame siis seda võib-olla tõesti jah, natukene laiemalt, mis puudutab siis nüüd seda natsionaalsotsialismi kui sellist. Ma, miks ma tahtsin sulle öelda, et näiteks no, Saksamaa käsitlusele, mida nüüd heidetakse ette, sest see natsionaalsotsialismi ilming, mida siis sellisel juhul Saksamaa hakkas juurutama, ütleme niimoodi, et mõte oli hea, kuid meetodid selle ellu viimiseks ei olnud kõige õigemad. Ja võtse nende samade valede meetoditega, nende põhimõtete ellu viimisega ruineeriti ära selline mõiste kui natsionaalsotsialism üldse oma olemuselt. Sellepärast, et sellel hakati tõmbama kohe paraleele ja sildistama sinna, panema sinna juurde veel teistsuguseid lähenemisviise, noh, fasistid ja kõik muud, mis sinna juurde kõik kirjutati läbi, noh, võt, kui me nüüd vaatame siit meie poolt läbi nõukogude õigusruumi, inforuumi, siis me ju teame, kuidas natsionaalsotsialismi maha tehti. Täpselt samamoodi on seda natsionaalsotsialismi maha tehtud ka ju lääne poolt täielikult, sellepärast, et kui me räägime nüüd liberalismist kui sellisest, mis on juba oma olemuselt vastuoluline natsionaalsotsialismile, kuigi ka natsionaalsotsialism saab olla ääretult liberaalne just nimelt oma kodanike suhtes. Selles suhtes, et siin ei peaks olema reguleeritud küsimus keeldudega käskudega, vaid tuleb tugineda just nii nimetatud nendele samadele loodusseadustele, mis meid igapäev ümbritsevad. Ja ma ütlen, et need ismid, noh, hakkame just pihta marksismist, sotsialismist, stalinismist, leninismist, need isme on olnud väga palju ja ka kõik on üritanud seda ismi kasutada just nimelt ära oma, mitte oma rahvusgruppi hüvanguks, vaid nad on üritanud tekitada mingisuguse ühiskondliku ideoloogia, millele tuginedes on üritatud siis laiendada oma võimu ja oma võimuareaali ka teiste riikide ja rahvaste suhtes. Sellepärast me teame ju väga hästi, kuidas stalinism, kommunism, sotsialism, leninism, kuidas nad ju tõid kasvab välja kõige põhimõttelisema lause, kõigi maade proletaarlased ühinege. Siin läks rahvusküsimus hoopis teise järguliseks ja hakati rõhuma inimeste sotsiaalsele kuuluvusele. Aga inimese sotsiaalset kuuluvust panna kõik ühte patta, seda me näeme ju täna Euroopa Liidus, me näeme seda sama, seda liberaalses maailma vaates, kus paratamatult tekib nende inimeste vahel, kes võivad olla ka nii nimetatud proletariaat. Täna me ei nimeta seda proletariaatiks, sest et nii nagu öeldi, et proletariaadil ei ole mitte midagi muud kaotada peale ahelate, vaid võita on terve maailm, siis me saame ju öelda, et ega tänapäeval nendel inimestel, kes nendes riikides elavad, neile laieneb ju põhimõtteliselt samasugune mudel, kuigi sinnani ei ole jõutud ja keegi ei ole selle teesiga välja tulnud, et neil oleks üldse mitte midagi kaotada. Räägitakse ju, et kogu aeg on neil võita. Võita on neil terve maailm, võita neil on parem elukeskond. Ikka rohkem ja rohkem. Ikka võita. Rohkem ja rohkem. Läbi majanduskasvu on neil võita tunduvalt rohkem, mis on tegelikult küllaltki absurde, sest et iga mõtlev inimene saab aru, et majandus ei saa kasvada igavesti, ühel hetkel peab tulema mingisugune punn ette ja kuidagi tuleb küsimus teistmoodi ära lahendada. Me räägime ühiskonnas tervikuna, me räägime majanduskasvust globaalses mõistes, ei ole võimalik, et miski midagi kasva. Vaata, sa võtad nagu õhupalli ja hakkad seda kogu aeg kasvatama, eks ju, oma kopsu mahu arvet muudkoga kasvatad ja kasvatad ja kasvatad ja mis tagi juhtub, eks ju, käib üks keskmise suurusega pauk ja seda palli enam pole. Täpselt samasuguse lihtsa näite võib tuua ühiskonna kohta, kes on orienteerutud kogu aeg majanduskasvule kui sellisele. Ma saan aru, et majandus paljudel juhtudel peaks olema orienteerutud kvaliteedile, tehnoloogilisele hüppele, innovatiivsusele, kõike midagi muud, kuid me ei saa võtta aluseks seda kõige lihtlabasemat majanduskasvu absoluutsetes numbrites. See ei vii meid lõppkokkuvõttes mitte kuhugi. Nii et kas või siin ka statistik osas või nende kirjelduste osas tuleb väga palju
ümber vaadata, ümber hinnata ja võt, sellele tuginedes siis peaksime ka kujundama oma plaane. Aga vaata nii nagu me selles samas põhiseaduse preambulis, Eesti Vabariigi põhiseaduse preambulis oleme ju maha öelnud ja öelnud, et meie jaoks on oluline meie keel, kultuur, meie riik, meie rahvas, et meie riik säiliks läbi aegade ja meie keel säiliks läbi aegade, meie kultuur säiliks läbi aegade, siis paratamatult me ei saa oma kultuuri hakata lahustama teiste kultuuride hulgas ja me peame midagi ette võtma selleks, et see sama Eesti rahva poolt hääletusega heaks kiidetud põhimõte ei hääbuks, vaid seda saaksime Eestis ka reaalselt ellu viia. Me saaksime seda praktikas kasutada. Ja vaat sellepärast me ei saagi aksepteerida kõike muid isme, ei saa aksepteerida üleüldist absoluutselt liberaalsust, vaid peame lähtuma konkreetselt meie vabariigi põhiseadusest ja pole ühtegi teist ühiskondliku korraldusliku vormi, mis sellega kõige paremini haakuks, kui see nii nimetatud natsionaalsotsialism. Ja vaata, selle natsionaalsotsialismiga on sellised väga huvitavad või omapärased lood, et kui me lähtume ju eelkõige loodusseadustest, siis inimene ei ole loodusest kõrgem. See, et me raiume täna ohjeldamatult metsasid sellepärast, et me risustame seda loodust, jah, me saame seda teha, kuid me ei sea ennast loodusest kõrgemale sellepärast, et ühel hetkel see sama loodus karistab meil selle tegevuse kõik ära. Ja mitte ainult konkreetselt nendele, kes seda praktiliselt ellu viivad, vaid ka kõikidele teistele inimestele, kes siin maamuna peal elavad. Sellised asja tuleb näha, sellised asja tuleb arvestada ja tuleb ka teada, et kui me midagi teeme, siis me peame väga täpselt või väga konkreetselt vaat sellistes asjades olema kindlad. Ja vaata, kui me nüüd räägime sellest samast loodusseadusest ja me räägime ühiskonnast ja me räägime inimestest siin, meie kasve kaaskodanikest, eestlastest, sest Eesti maa kuulub eestlastele, Eesti on rahvusriik, me oleme seda ju aksepteerinud ja me seda tahamegi täpselt niimoodi näha. Natsionalism, see ongi eelkõige ju rahvusele suunatud tegevus. Rahvuslus, selle sõna kõige otsemas mõttes. Aga mis on siis erinevus nüüd nagu näiteks natsionaalsotsialistlikul või natsionaalsel maailmavaatel, jätame selle sotsialismi võibolla praegu natukene kõrvale, kuna see ärritab või võib seda teemat me peaksime nagu eraldi natukene laiemalt käsitlema. Kui me vaatame nüüd seda natsionalismi kui sellist ja seda ühiskonna arengut, siis nii nagu ka ütlesid sakslased omal ajal, peame meie rõhuma ka, et ühiskonna või ühiskonna liikmed, kõik peavad olema ühiskonnas võrdsed, neil peavad olema võrdsed õigused seaduse kaitsele. Juriidiliselt võrdsed. Nad peaksid olema juriidiliselt võrdsed, et keegi ei oleks võrdsem teisest. Muidugi võib alati öelda, et on olemas nüansid, seda teistega kolmandat, aga kui me räägime printsiibist, seda enda põhimõttest, siis just niimoodi peaks olema. Kui me räägime riigi arengust, riigi teenimisest, kaaskodanike hüvede loomisest, sellepärast, et ühelt poolt oleksime me nagu kõik seaduse ees võrdsed, aga teist poolt, kui me vaatame nüüd ühiskonna arengut, siis ei saa olla kõik inimesed võrdsed ja otsustada ühiskonna arengu üle, sellepärast, et paljudel juhtudel võivad neil puududa nii isikuomadused, sellised isikuomadused, või teiselt poolt puuduvad neil oskused, teadmised ja nad ei ole kõik inimesed selles osas võrdsed. Ja nii nagu natsionaalsotsialism omal ajal, nii ka meie, me peaksime hakkama just väga tõsiselt rõhuma inimeste pädevusele, kompetentsile, haridusele, isikuomadustele, nende inimeste, või tähendab, et sellised inimesed, kellel on piisavad eeldused, et need inimesed saaksid juhtida meid selles valguses, mida meie põhiseaduse preambul välja ütleb või on kirja pannud. Sellepärast, et kui me laseme kõigil otsustada, siis me tekitame paratamatult ühe kolhoosi korra, mis ei vii lõppkokkuvõttes mitte kuhugi. Ajalooline elusnäide, kui öeldakse, et ei, no kuidas ei saa, kõigil peab olema õigus. Jah, õigusruumis on neil õigus
olla , teha seda teist ega kolmandat , kuid nad ei saa otsustada teiste inimeste elude ja saatuste üle , kui neil ei ole vastavat pädevust . isegi kasvõi sedasama sotsiaalset staatust , sotsiaalset kindlustatust just nimelt , et nad ei peaks minema riigiteenistusse sellise mõttega , et nüüd ma saan pikale peenele palgale , ma saan võtta võlgu , minu jaoks on oluline see , et ma olen oma ametikohas kinnitanud , ma saan kogu aeg raha ja see ongi minu eesmärk . ei , vot sellised inimesed ei sobi sellesse samasse natsionaalsotsialistlikku ühiskonda , vaid ametitele ei saa kandideerida või ei saa panna paika inimesi , noh , nii nagu Eestis tavaliselt on , et me oleme väike korporatiivne ühiskond ja kus me võtame siis teisi , kolmandaid , neljandaid inimesi , me kutsume ikka oma sõbra , sellepärast et lõppkokkuvõttes ei vastuta ju keegi mitte millegi eest ja riigieelarvest tuleb raha ja me oleme kõik õnnelikud . see on sellesama riigi kõige suurem hukk , see on tulevikku määratud kaos , sellepärast , et ma just nagu ütlesin , et ajaloos on meil tohutult hea kogemus , kasvõi seesama suur Nõukogude Liit ju lagunes ka ühe nüansina vaadatuna just nimelt sellepärast , et eksisteeris terves suures riigis ju kolhoosikord , kus rahvas valis kedagi , kes tema eest otsustas . Ja põhimõtteliselt oleme meie jõudnud ka sinnasamasse esindusdemokraatia valda , et me valime kedagi , kes meie eest otsustavad ja meil endal puudub õigus kaasa rääkida . see õigus on ühiskonnast täna ära võetud tänu sellele suurele liberaalsusele , et öeldud , et me teame , et meid saavad valitsema just nimelt need kõige pädevamad ja kõige kompetentsemad isikud , mis tegelikult ei ole absoluutselt niimoodi , sest me teame kõik suurepäraselt , et meie ühiskonnas pannakse paika need valitsejad , ministrid ja mis iganes partei nimekirjade alusel . ja vot siin hakkabki mängima see , et kes on kõige lojaalsem , kellel on kõige noh , ütleme parteile lojaalsem , pikem keel kellegi tagumiku limpsimiseks , seega kõige parema koha omale saab , kes oskab hästi vihmavarju hoida , kes oskab hästi kohvi keeta , noh , mis iganes , kes oskab võib-olla kellelegi mingisuguseid mõnusid pakkuda , saavad endale väga head ja suurepärased kohad , eks , aga need inimesed oma olemuselt , oma omadused ei sobi ega ei saa juhtima meie ühiskonda või ellu viima seda poliitikat , mis parasjagu meie eestlastel sellel territooriumil vaja oleks . nii et siin on väga tõsiseid küsimusi , väga tõsiseid nüansse , millele teha ja mille poole pöörduda . kui me nüüd vaatame seda ka Saksamaad , ma ütlesin , et meetodid ei olnud võib-olla kõige õigemad ja kõige paremad , sellepärast et noh , mindi suure hurraaga , et sakslastel on eluruumi vaja . vaata , sa ei saa alahinnata teisi inimesi teistes kultuurides , teistes keskkondades . kui me kehtestame oma territooriumil oma kultuuri prioriteedi , see on siin selline ja me ja see ongi nii , siis natsionaalsotsialism tegelikult peaks aktsepteerima ka teisi kultuure teistes riikides , mitte minema sinna ja hakkama rääkima , ma saan aru , kasvõi ressursside haaramise nimel , territooriumi haaramise nimel , oma elanikkonna sinna elama viimise nimel , et saada rohkem võimu , see ei ole eesmärk omaette , sellepärast et kultuuride kokkupõrge paratamatult hävitab ka ära selle natsionaalsotsialistliku hea idee , sest neid haaratavaid või allutatavaid territooriume erinevate kultuuridega on niivõrd palju , et see kultuuride konflikt paratamatult tekitab vastuseisu . olgu see siis ükskõik millisel viisil või millisel moel , kui sa lähed tule ja mõõgaga teisele kallale , siis sa pead alati arvestama , et sulle vastatakse samaga . ja kui me vaatame selle Saksamaa üleüldist suuremat käitumist , siis noh , see enesekesksus , see ülbus , see mentaliteet , et meie oleme see valge rass , meie suudame kõike teha kõige paremini ja teised on kõik sunnitud või allutatud meid teenima , läkski lõppkokkuvõttes väga kalliks maksma sellele niinimetatud natsionaalsotsialismile . oleks nad oma natsionaalsotsialismi arendanud ja teinud oma riigis teistel alustel , oleks olukord võinud olla tänases Euroopas absoluutselt teistsugune , aga see on noh , nagu täiesti teine teema . nojah , põhimõtteliselt Hitler kirjeldas Mein Kampfi teises osas seda , kuidas lüüa üle
maailma majanduskasv ja see oli andestamatu, aga see on minu seisukoht, las ta olla nii. Eesti Vabariigi põhiseadus. Sellega, et see on varjamatult rahvusühiskondlik ja ütleb Eesti rahvas peab alles jääma, Eesti rahvas peab tegema. Sellega võttis Eesti rahvas endale vastutuse ajaloolisel maa-alal toimuva eest, eks ole? Ja, absoluutselt. Kõik sõjad, värgid, nii nagu olid. Ja nüüd ma hüppaksin natuke teise nähtuse peale, see oli vist Hiina suur tarkus, et kui sa tahad hävitada oma vaenlast, olgu ta väike või suur vahet ei ole, hakka kasvatama tema lapsi. Muide, mis riigi haridusmudel meil on? Ja tervishoiumudel ja... Oi, meil on tervishoiumudel ja me võtsime ju praktiliselt Inglismaalt üle. Ja nüüd, kui ma tohin küsida, see sama majanduskasv, mis peab olema paindiks meie praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus, mille üle me nii uhked oleme ja mis on põhiseaduse preambulis, millal keelatakse siis ära või ühtlustatakse normidega, et enam ei ole made in France, made in Italy, vaid isegi mitte made in Estonia, kui midagi made in Estoniat on, vaid tuleb ühtne made in somewhere in European Union. Tehtud kusagil seal kandis ja mitte keegi kurat ei vastuta ja samas paned sa tähele, kuidas uus keskvõim oma rahavoogude reguleerimisega, mida kummardatakse meil nagu ei kunagi varem midagi taolist, lööb meilt üle Eesti rahvuse, keele ja kultuuri, sest haridusnormid, käitumisnormid, kurat tea, mis normid juba ütlevad. Kuidas? You must be Estonian man, kui siin seda Finnish mani natukene parodeerida. No aga vaata, kas või selles samas Nõukogude Liidus, kui me seal olime. Olime. Jah. Elasime üle, muide, kui sa tähele paned. Ei, elasime üle, jah, loomulikult, aga kui hakkas tekkima ikkagi selline kriisisituatsioon, siis tuli välja ka Nõukogude Liidu kommunistliku partei oma põhimõttega, et meil võiks olla ikkagi üks Nõukogude rahvas, ühe Nõukogude keelega. Ja see esimest Brežnev ütles selle kongressil maha. Jedinõi sovjetski narod, jedinõm... Ruskim jasekom. Ruskim jasekom. Ja vaata, see nüüd näitaski, et millised olid kommunistliku partei varjatud ambitsioonid, mis... Tead, ma julgeks isegi öelda, et nad olid varem sellised. See ei ole kaitsekäik, lausa, häda tunnistamine võidukate hüüdlausete kaudu. Noh, ma ei oska sulle öelda, miks, aga see oli ka juhtus juba sinnamaale, kus rahvuslus kui selline hakkas tõstma erinevates idabloki maades pead. Mm-hmm. Ja võt, siin oli vaja sellele kuidagi ideoloogiliselt vastu seista ja see oligi see mõte, mis siis välja käidi. Täpselt samasuguse idee või poliitikaga on ju ka Euroopa Liit ju välja tulnud, sest rahvus ei ole ju enam oluline. Erinevus rikastab, eks kultuuridega me teeme täpselt niimoodi, et kõik oleks nagu üleüldine üks kultuur. Ma saan aru, et maailmamajandusele ja monopolidele on see liberaalsus suurepärane ja väga hea, sellepärast, et harjutada või allutada erinevate rahvaste inimesed tarbima ühesuguseid kaupu, et see turu osa oleks palju suurem, ühesuguseid kaupu, ühesuguseid teenuseid, ühesuguseid filme, ühesuguseid mõtteid, et kõik oleks unifitseeritud. Näita palun, sinu ees on ilus raamat, Sioni tarkade protokolli, vaata seal näete, kirjeldatakse just seda arengufaasi, kus me oleme. Monopolid hakkavad lagunema, tekivad pisitööstused, tekib normi toit, mille jaoks meil on kole COVID. Margus, suured konsernid ei lagune. Suured konsernid tahavad läbi selle
liberaalsuse saada endale veel rohkem võimu. Juhul kui börsimehanism töötab hästi. Asi on selles, et vaata, börs on eraldi, tootmine on täiesti eraldi. Võta kas või näiteks see sama, noh, võta kas või Mars šokolaad, mis meil müüakse. Mm. Täpselt seda sama Marsi müüakse sul Ameerikas, Tiibeti mäeotsas leiad sa selle, meid leiad sa pensujaamast, igalt poolt sa leiad seda. No ta on samas pakendis nüansiga. Küsimus on selles, et sellele tootele või analoogilisele tootele tuleb saada meeletult suur turuosa taha, et saada põhimõtteliselt kasu. See ongi normi toit. Ja see rahvuslik tootmine, mis tugineb kultuuri erisusele, sellepärast mõned ütlevad, me ei ole harjunud seda sööma, me ei taha seda. Mm-hmm. See tuleb ära kaotada. Tuleb vaadata, et kõik tarbiksid ühte moodi. Ühesugust toitu, ühesuguseid riideid, no mis iganes, eks? Seda nimekirja võib väga venitada väga pikaks. No ma väidan just, et siin ei tähenda see, et kogu maailmas müüakse Marsi, et raha jookseb Marsi suurele kontole kokku. Ma arvan, et siin on tegemist mingite kuradi lokaalsete fransiisikestega, värdikestega. Olgu fransiis või mitte, raha jookseb ikka kokku. Kuhugi ta ikka jookseb. Sellepärast, et iga ilma fransiisita, aga fransiis ei ole ilma rahata. Kui me võtame miljardeid laenu Euroopa Liit oma katku kaitseks, siis kellelt me võtame laenu sadu miljardeid? See, kes raha Lätilt emiteerib, või? Kellel on õigus raha emiteerida. See on juba võim, eks? Sest rahavood on Margus, tähtsamad kui majanduskasvu, kui igapäevane leid. Rattad käima. Just. Ja vaat siin me olemegi jõudnud selle sama kuldse põhitõe juurde, et need organisatsioonid, kes niimoodi majandavad, kes rahaga manipuleerivad. Need organisatsioonid on riikide ülesed ja riigid on lihtsalt nende lõaotsas olevad ripatsid. Ja rahvuslus, no, toite lahus. Ja rahvuslus on väga suureks takistuseks, et viia seda kõike ellu ja tekitada siis niinimetatud ühtne uus maailmakord, ühed seadused, kus kõik inimesed oleksid ühte moodi ilma oma kultuurita, ilma oma ajaloota. Me alles loeme uudistest, kus üks või teine riik on lõpetanud vana ajaloo õpetamise eks inimestele. Ajalugu on ju dünaamiliselt muutuv teadus. Ajalugu on mineviku konstanteering ja mida rohkem sa täpsemalt seda suudad avastada ja suudad tuvastada, seda täpsemalt sa võid ka hinnata, kuidas me elasime, kuidas me olime. Näiteks, vaata, kas või see on sama meie Eestis? Meil on ju kogu aeg olnud aru saamine, et me elasime siin väga halvasti. Meil oli üks kaus keset lauda, üks lusikas. Enne kui tuli kehtiv riigikord, oli meil kõik prssus. Praegused arheoloogilised leiud annavad oletada, et muinas Eesti elas väga ja väga, väga hästi. Tohutult palju oli hõbedat, kui siit eksporditi rauda, mis vahetati hõbeda vastu, Eestimaa oli üks väga rikas ja väga arenenud kant. No pole parata, aga kes julges seda? No tegelikult Lennart Meri hõbevalge ja hõbevalge, no, kes oskab lugeda? Herr Haapsaare, Soome-Ugri saamine, ka tõsi teaduslikest väljaannetest võetud faktikesed. No, ja. Ometki seda ei olnud olemas. Ei ole, jah. Või, kakapäh või? Aga mida vaata, kui me nüüd nagu mõtleme tõsiselt meie riigi arengu seisukohtade üle ja mõtleme, kuhu me selle suure liberaalsusega välja peaksime jõudma, mida me siis tahame, siis paratamatult peame me minema ikkagi juurteni. Ja üks rahvus, natsionaalsotsialism, list oma olemused peaks olema tohutult ikkagi radikaalne inimene selles juhtes, et ta ei kuula uisa päisa ja ei reageeri massimeedia propaganda soovitustele, ettepanekutele, hinnangutele, mis on kõige tähtsam, ei reageeri, vaid läheb juurteni. Ja vaata, ma näitan selle ka, et kunagi palju aastaid tagasi sai välja lastud selline raamat, nagu hundi raamat, põhimõttega ole radikaalne. See on esimene hundi raamat aastat 10-15 pigem tagasi ja radiks on ladinakeeli juur, ja mitte pomm. Ja näete, siin on teine see
radikaalide raamat Ole radikaalne, kus on põhimõtteliselt lahti kirjutatud ka need samad, noh, vaatame nii või naa või teistmoodi, Eesti põhiseadusele või põhiseadusest lähtuvad seisukohad, mis tuginevad just nimelt selles... vahenditele, jah. Just nimelt nende juurteni minekuni ja väga konkreetsele ja detailsele analüüsile, mida me peaksime rahvusriigina tegema, mida me ei tohiks teha, mida me ei tohiks karta, millega me peaksime arvestama. Ja üks asi, mis näiteks minul lõikab tohutult kõrva ja ma arvan, et ka paljudel inimestel, kes on tõsiselt mõelnud kogu meie ühiskonna arengu osas, on see sama seisukoht, nagu öeldakse, et kui me räägime rahvusriigist kui sellisest, et siis me määrame ennast isolatsiooni, me jääme kuskile kapselduma, et me ei suuda olla maailmas avatud, meiega ei tahaks nagu keegi suhelda, keegi teha või tegeleda. Ma vaatasin praegu see suur korufee, põllumajandus korufee, kes astus erakonda see 200, ja kes siis ütles, et tema tunneb väga sügavat muret Eesti natsionaalsete ilmingute osas, et tema tahab, et liberaalsus kõik oleks niimoodi siin olemas, ta ei ole eestlane, ta ei ole Eesti rahvusest inimene. Ma arvan, et inimesed, kes vaatavad ja kuulavad, teavad, kellest jutt käib, me parem nimesid ei nimeta. No laste olla, ja see ei ole nii tähtis. Tähtis ja on põhimõte. Tema tahab säilitada seda sama status quo, et siin olekski kõik liberaalne, et siin saaks eksploateerida meie maad ja meie riiki tema enda kasu saamise nimel. Selles on küsimus. Ja kui me nüüd nagu räägime, ja me oleme siin ka enne rääkinud meie... riigi arengu kontseptsioonist kui sellisest, et me oleme valinud nii nimetatud teaduspõhise suuna, jätnud kõrvale tootmis- ja tööstuspõhise suuna, siis on väga hea võõral tootmisel ja võõral kapitalil siin riigis olla, tegutseda, majandada, sellepärast, et riik ei ole soosinud ega soovinud rahvusliku kapitali pinnal selliste tööstuste või ettevõtete arendamist. Ei maksa hakata rääkima, et näed, välismaalastel on parem kogemus ja neil on oskused ja neil on haare ja neil on turg ja meil ei ole midagi ja me oleme siuksed. No see on nagu meie ajalooga. Enne kui tulid jänkid, meid ei olnud olemas. Meid ei olnud olemas. Nõukogude ajal me olime ikka täiesti olematud ja polnudki nagu mitte midagi. Samas, kui võtame vaatama, millised tööstusmahud olid Nõukogude Liidu ajal, kui palju elamufondi ehitati Nõukogude Liidu ajal, noh, võiks öeldaks, et näed, toodi siia võõrad inimesed sisse elama. Jah, muidugi toodi. Sellepärast, et Me olime tööstuspiirkond eelkõige, mitte agraarpiirkond. Ja ka need samad põllumajandusettevõtted või need kolhoosikesed või need, kui me täna sõidame mööda Eestit ringi, kui me näeme, kuidas need pisikesed farmikesed on varemetes lagunenud, maa pealt kadunud, kus mõni üksik kohalik üritab mingisuguseid loomi seal sees pidada, siis need ju omal ajal ju kõik töötasid. Töötasid selles suhtes, et inimestele kõigele vaatamata läbi selle poliitilise režiimi, mis iganes, olid tagatud kõige elementaarsemad sotsiaalsed garantiid. Neil oli tööd, neil oli leiba, neil oli peavari, neil oli lastele võimalik anda haridust. Haridus, mida ei olnud reformitud, ja ma võin öelda, ma olen ise selle aja ju laps, ma olen saanud sellel ajal haridust, mitte mingisugust kommunistliku suunitlusega propagandat meie koolides ei olnud, mis pidi meie ajusid pesema selle sama kommunismi või valguses, mitte midagi sellist ju tegelikult ei olnud. Meil olid, jah, olid komsomoli organisatsioon, oli pioneeri organisatsioon, oli oktoobrilaste organisatsioon. Ajaloos oli Urartu ring. Ka oli. Kui maailma algus. Täpselt. Aga ma ütlen, et midagi ju sellist ei olnud. Inimeste sotsiaalne turvalisus oli teistsugune. Jah, me ei saanud banaane süüa täpselt nii palju, kui me tahtsime. Me ei saanud apelsiine, saime küllatki harva. Marssi ei olnud. Marssi ei olnud, jah, täpselt. Ambapasta nimi oli pomoriin, teadeks, mis ei olnud kõige parema maitsega. Aga me ju kõik elasime ja me olime elutse terved ja me oleme kasvanud ikkagi vanaks, võiks ütelda. Aga... ja meil pole teda mitte midagi. Aga kui ma vaatan seda praegust tänast olukorda, siis ma võrdlen ju. Meil on sotsiaalne kogemus võrrelda. Ja kui ma näen, et ma tahan, et meie riik areneks normaalselt, siis paratamatult me peamegi lähtuma sellest samast natsionaalsotsialistlikust
põhimõttest, meie enda vabariigi põhiseaduse preambulis välja öeldud teesidest. Kui me sellest lähtume ja me ei hakka põhiseadust teistmoodi tõlgendama või seda sõna otseses mõttes rikkuma. Nüüd võite küsida, et mis moodi me seda rikkume siis. Rikkume küll. Võtame kas või selle sama põhiseaduse ja vaatame, kuidas valimiste kord on põhiseaduses fikseeritud ja siis küsime, kas meie valitsev klikk täna viib seda niimoodi ellu, kui peaks põhiseaduses olema fikseeritud. Kui me korraldaksime ühesed salajased, ühe taolised valimised ühel päeval, kus inimesed kõik hääletaksid kastide juures, valimisurnide juures, iga üks annaks ise oma hääle ja jätaksime selle e-valimise tahaplaanile, siis võite täiesti kindlad olla, et meie valimistulemused oleks absoluutselt teistsugused. Ja üks asi on ka veel, nagu ma sul ütlesin, natsionaalsotsialismi, mis on ääretult oluline ja mida ka tegelikult ka niinimetatud demokraatlikud ja liberaalsed riigid ka täna praktiseerivad, on ikkagi isikute otse valimine. Kui me valime presidenti, siis me tahaksime presidenti valida terve rahvaga. Kui Valgevene, see paganama Valgevene saab valida presidenti, niimoodi, et terve rahvas saab anda hääle. No kas kakleva lähevad ka. Las kaklevad, aga nad valivad, neil on see printsiip, neil on see õigus. Aga meil ei ole. Aga miks meil ei ole? Kas me ei ole siis selles suhtes demokraatlik riik, et rahva võim, kui kõrgema võimu kandja on rahvas, miks siis rahvas ei saa seda valida? Siin ongi need samad printsiibi häired ja need samad kommunistid, kes seda Eesti riiki omal ajal valitsema hakkasid, kes paugu pealt väidavad, et nad olid nagu redised pealt punased ja seest valged ja nüüd nad on üleni valged. Noh, nagu mingisugused juurikad, ma ei oska öelda, milline juurikas see valge on, aga need juurikaid on kindlasti sellised üleni valged, kes ei ole seest punased, kuigi tegelikus elus on nad ikkagi seest väga punased. On ju korraldanud ju sellise ühiskondliku süsteemi, et läbi selle esinduste demokraatia garanteerida ja kindlustada omale võim, sest nemad otsustavad ja nemad on vabad mandaadist. Nad ei ole sõltuvad sellest, mida nad oma valimistel või mida nad on valimistel inimestel ju lubanud sõna otses mõttes. Kui nad on valitud, siis on nad nagu pühakud, keda ei saa nihutada paigast, kelle kohta laieneb siis see niinimetatud poliitiline vastutus, mis oma olemuselt on vastutamatus. Ja me oleme kõik rahul sellega ja me ei võtagi midagi tõsiselt ette, et seda muuta. Ja kõige toredam näide on ka selles suhtes see, et kui meie need niinimetatud rahvuslikud erakonnad või rahvuslik erakond, kes on siis ka veel lisaks konservatiivne, on pääsenud valitsusse, siis on praktiliselt need lubadused, millega on kogutud väga palju hääli Eesti inimeste hulgast, on jäänud tahaplaanile. Ja on hakanud jälle läbi kõlama või kumama ka sellised teesid, et ei saa ühte teistega kolmandat moodi asju teha, sellepärast, et me oleme koalitsioonis. Ja praegu on probleemid selles suhtes, et nad on hakanud liigutama. Võtame, üles on kerkinud need rahapesuskandaalid. On hakatud näitama näpuga nende inimeste peale, kes sellel ajal, kui see rahapesu Eestis aktiivselt toimis, kes olid siis tüüri juures, millist kasu said nemad sellest, see on hüpotees, millist kasu võisid saada nemad, kui nad lubasid Eestis sellist tohutut rahapesu, aga nii nagu me oleme siin juba ka öelnud ja tuleme jälle sinle lihtsa talupoja mõistuse juurde, sest miks me peaksime keelama Venemaal pesta, noh, see pole ka rahapesu, see rahapesu on natuke teistmoodi, varastada seal riigist raha välja ja investeerida seda meie majandustsooni, siis me peaksime olema ju rumalad, kui me seda keelaksime. Me peaksime plaksutama, seisma piiri peal, ütlema, tooge veel Vene raha rohkem siia. Nõrgestage Vene raha, võtke neile eelarvest raha nii palju välja kui vähegi võimalik. Harri, kas sul ei tundu, et meil on praegu olukord, kus üks kamp tahab, et pealinn oleks Brüsselis, teine tahab, et see oleks Ameerikas, kolmas tahab, et pealinn oleks Venemaal, aga noh, mina ei tea tegelikult ausalt öeldes, kes see tahaks, et meie pealinn oleks Venemaal. Seda ei julge, võibolla see on mingides märgades unenägudes, kuskil keegi teki all unistab, et võiks olla. Aga samas, Margus, tekibki küsimus, aga mis siiski olekski? Mis sellele lihtsale tööinimesele või 80% või 90% Eesti rahvast, mis selle arvel muutuks?
venelased käivad ka mööda maailma, sõidavad ringi. Ei no olgu jäng, venelastel on, muide, venelastel on ka tead kõige naljakam, venelastel on ka banaanid, venelastel on täna ka apelsiinid, venelastel on isegi šokolaad ja piimapoes müüa ja vorst on neil palju parem kui meil. Mis siis teistmoodi oleks? Tööd tuleb teha samamoodi, et oma leiva lauale teenida. Ma ei saa aru, keda see siis tegelikult häiriks, mitte et me ei alluks nende seadustele. Aga kui me nendega lihtsalt ka normaalselt läbi saaksime, et me ei viibutaks kogu aeg sinna pole rusikat. No vaat siin ongi küsimus, kust tuleb käsk kükitada, püsti tõusta. Probleem ongi selles, et kuski tuleb käsk, aga kui me lähtume natsionaalsotsialismist ja meie Eesti Vabariigi põhiseadusest, siis käsk ei saagi tulla kuskilt mujalt. Keegi võib ju üritada käskita, aga sa ütled, et ma oma kodus lahendan neid küsimusi nii, sest mul on pädevad inimesed. Kas? Mul ei ole korporatiivsele ühiskonnale tuginedes võetud tööle lehmale ellepojad, et nemad siis seda kohta soendaksid, et me seda bürokraatia diktatuuri järjest juurutaksime. Sest et täna me ju hävitame sõna otseses mõttes meie riiki, kas meie rahvusriiki. Sa tahaksid nagu siin läbi lillede ja lillevarte öelda, et me oleme taas olukorras, kus Eesti rahvas tahab, et Eestis valitseksid Eesti seadused, et Eesti Vabariigi põhiseadus oleks taas, noh, kui ta nüüd eelmine kord oli, ülimuslik. No muidugi siin võib tuua väga lihtsa näite. Ma tahan, et oleks ülimuslik väga paljude rahvuslike lepete osas. Ma tahan seda. Ma pean seda normaalseks, ma pean seda loomulikuks. Et kui see meile, eestlastele, ei sobi, siis me selle lepinguga kaasa ei lähe. Ja ma ei näe, et me selles suhtes peaksime minema mingisuguse isolatsiooni või keegi peaks meid hakkama eirama. Me oleme avatud maailmas, me võime ju olla natsionalistidena täpselt selles samas globaalselt avatud maailmas, kuid see on meie kodu. Täpselt nii, nagu me siit läheme sinuga mõlemad ja väga paljud tuhanded ja tuhanded eestimaalased lähevad oma koju, lähevad oma magamistuppa, oma ilusate puhaste linade vahele. Ja nad ei taha näha, et seal keegi poriste jalgadega seal voodist rambib, sellepärast, et me võtame ju kõik vastu, sellepärast, et me oleme ju liberaalid. Tere tulemast, erinevus rikastub. Ei, me ei taha niimoodi. Vaata, kodus me seda näha ei taha, aga miks me riigis seda peame tahma? Ma tahan oma riigis täpselt samaskust korda nagu oma magamistuhas. Ma tahan heita puhaste linade vahele magama. Ja ma ei taha, et seal on keegi enne poriste jalgadega trampimas käinud. No siin on see on minu õigus. Siin on see moment, kui me räägime majandusest kui niisugusest. Kui sa oma kodus teed süüa, turult toodud natukene kartulit, kapsast, kaali, seadagumik kahes järgus, siis sellel on üks hind. Eks ole? Kui sa lähed seda sama sööma restorani, ehk siis lähed välja, siis sellel on hoopis teine hind. Järelikult see, mida sa kodus teed, see, mida eestlane teeb Eesti riigis, peab olema, me oleme taas ninapidi põhiseaduses, peab olema tagatis, et me ellu jääme ja ei muutu. Ma ei tea milleks. Siit tuleb muidugi järgmine küsimus. Seda ei ole ka keegi puutunud. Kui me lõpuks jõuaksime nii kaugele, et meil on maailma keskvalitsus. Ma ei jõua nii kaugele. Mis tuleb edasi? Hea küll, territooriumid on jaotatud sõjad ja katkud tulevad. Aga kui ühel hetkel saabub rahu ja kuskilt, ma ei tea, minu pärast Sydneys tuleb teade, et valitsus on siin, planeet on päästetud. Vaata, Markus. Siis käib ikkagi pauk. Tead, ma ei peaks hakkama või me ei peaks hakkama selles suunas praegu fantaseerima, sellepärast, et Hollywoodi filmitegijad ja me oleme vanad mehed. On hästi palju selliseid filme juba nagu loonud ja püüdnud inimestele näidata, et mis juhtub tulevikus, kuidas tulevikus see multikultuurne keskkond areneb, kuhu me jõuda tahame. Tähendab, mõned käsitlused on ääretult loogilised, sellised, noh, tunduvad väga tõesed,
ja igaüks võib ju vaadata, tellida neid filme või aru saada või püüda aru saada, miks seda ühte või teist situatsiooni on just täpselt nii kujutatud nagu see on. Arendage mõtlemist. Ja vaadake, kas te sellist ühiskonda tahate. Sellepärast, et ega need fantaasiad paljudel juhtudel ei ole ka päris tühja koha peale võetud, sest et need inimesed, kes seda kõike loovad, kujutavad seda olukord ette ja võite kindlad olla, et ühelt poolt kujutavad ette need inimesed, režissöörid, kes seda filmi siis ellu kutsuvad või valmistavad. Ja muidugi ärge vaadake ainult keskset Supermani, vaadake tausta tegelasi, kes seal veel on, millega nemad tegelevad, need ülejäänud kaltsakad. Üks asja on see, et üks asja on vaata, Superman ja need kõik, kes maailma päästavad ja tulevad kuskilt kohtusest ja keegi kellegi on mingisugune suur raamer ja teeb sellega mida iganeseks. Noh, saad aru, need on sellised show must go on. Jah, siuksed naiivsed filmid, aga on ka olemas päris sisuga tõsiseid linateoseid, mida tasuks vaadata, mida tasuks mõelda, analüüsida, sellepärast, et kui me vaatame seda dünaamikat ja me oskame ju tegelikult paljusid asju hinnata sellel samal ajateljel, et kuidas on täna, kuidas oli eile, kuidas on homme, ootame homse ära, me näeme, näed täpselt niimoodi oligi, ülehomse ootame ka ära, absoluutselt, ja siis tõmbame selle sama fraktaalsusega jälle teatud aastate taha ja siis mõtleme, taevastulapi, meie lapsed ju veel elavad sellel ajal, kui kogu see jama ja nende lapsed, ja siis mõtleme, et aga kas me tõesti tahame oma lastele võt sellist elukeskkonda. Ja tõusad ütles, mina ei taha, ma armastan oma lapsi piisavalt palju selleks, et ma tahan, et nad saaksid normaalselt elada oma kodus, oma riigis, oma keskkonnas. Ja muide tead, mis on veel küllaltki oluline küsimus, kas või selles samas natsionaalsotsialistiku poole peal. Tänases maailmas, kui maailm on arenenud, ma saan aru, et enne teist maailma seda pidi see sama Saksamaa vaatama väga pingsalt, mis sünnib piiride taga, sellepärast, et me teame väga hästi, et kui poleks Saksamaa seda üritust alustanud, mida ta alustas plaaniga Barbarossa, eks? Siis oleks olnud teine plaan siit ida poolt, kust võib-olla mõne ajab... Mitte ainult, siis oleks ka lääne poolt plaan käima läinud. No ikka, eks nii või teisiti oleks Saksamaa jäänud kahe tule vahele, kui ta ei oleks muidugi enne Inglismaad vallutanud ja teinud Inglismaast tead kolme mastiga purje. Oleks teinud seal musta maa, siis oleks olukord olnud võib-olla natukene teine. Aga noh, me ei aruta siin praegu nendest taktikatest ja strateegiatest, sest et mis on olnud, see on olnud ja see ei vii meid ju põhimõtteliselt noh kuhugi. Aga tervikuna või tervikpilti vaadatena tuleks seda kõike teada ja seda kõike arvestada. Ja kui me nüüd räägime meie samast Eesti Vabariigi põhiseadusest, siis me peame ju täiesti talupoja mõistusega süüvima nendesse küsimustesse, mis meid ees ootaksid, et me suudame seda põhiseadust täpselt sellisel viisil ellu viia, nii nagu Eesti rahvas on seda otsustanud. Selles ongi küsimus. Tegelikult asjad on ääretult lihtsalt ja siin ei ole mitte midagi üle mõistuse käivad. Me peame lähtuma tõsistest loodusseadustest. Ja vaata, kui me nüüd räägime jälle veel sellest samast Saksamaast, mis sa ütled, tuli nagu sinega mõte, et noh, et on teise väärtuslikud inimesed ja need tuleks maa muna pealt minema pühkida ja mustlased ja kõik muud sellised juudid. Ja. No ma olen ise lugenud, ma ei usu, et need on olnud feigid, kus on ju Inglismaal ajalehtede pealkirjad olid, et kõiki maade praktiliselt juudid ühinege võitluseks juutide sõja kuulutus. Saksamaa vastu, eks? No probleemid olid, kapital oli konsentreerunud juutide kätte. No loomulikult nad töötasid vastu, sest nad tahtsid seda sama nii nimetatud liberalismi ja tekiski konflikt rahvusluse ja liberalismi vahel ühel poolt, sest juutide unistused või ambitsioonid olid natukene teistsugused. Jah, küsimus on selles, et kas need oleks pidanud hakkama niimoodi hävitama, nagu siis need hävitati, kas need oleks pidanud hakkama niimoodi tagasi kiusama, niimoodi nendega käituma, nagu käituti, sellepärast, et võt, siin ongi see, kus keerati väga tõsiselt see sama vint üle. Ja aga samas võtta nüüd, mis siis see austatud läänemaailm siis teistmoodi on, kui me jätame selle Hitleri kuriteod ja tegevused nüüd tahaplaanile, mida siis natsionaalsotsialismile kaela määritakse, mida me siis... No kes peksa saab, see on süüdi. No jah, küll, aga võta nüüd näiteks kas või selle sama
niinimetatud demokraatia kantsi tegevused, noh, kuidas näiteks Saksamaal pommitati linnu, kus ei olnud sõja, oli teada, et seal on sõjaväge sees, kus olid Dresden näiteks, toome lihtsa näite, kas see sama, noh, Hiroshima Nagasakile aatompommide heitmine, kus oli teada, et seal saavad tohutud siviilinimesed surma, lihtsalt tappanad ära, kuigi oleks olnud strateegiliselt absoluutselt teistsuguseid võimalused ilma ohvrit toomata see Jaapan alistuma sundida. Oleks blokeerinud ära Jaapani õhust, merelt ja maalt. Oleks nõukogude armee, keda siis paluti, et ta läheks, võtaks kätte ja läheks ära sinna Mandžuuriasse terve tešelonide kaupa jaapanlastega võitlema, oleks sealt ära blokeerinud kogu selle poole. Jaapanlane oleks varem või hiljem pidanud alla andma, sest tal ei olnud ei ressurssi, ei mitte midagi. Aga lihtsalt oli vaja näidata oma võimu, oma seda niinimetatud tsivilisatsiooni üleolekut, oli vaja hirmutada venelast oma need aatompommidega. Ja siis, kui me võtame, et kas need ongi siis need väärtused või läbi ajaloo, millele me peaksime tuginema või mida ise endale eeskujuks tooma, siis mina ei pea seda õigeks. Sellepärast, et kui me tahame olla objektiivsed, siis oleme objektiivsed. Kui me oleme radikaalsed inimesed, siis me lähmegi nendes küsimustes juurteni ja me vaatame mõlemat poolt ühte moodi. Ja me püüamegi anda hinnangu mõlemale poolele adekvaatselt. Et mitte nüüd niimoodi, et emotsionaalselt reageerida, et võt üks oli halb ja teine oli paha. No põhjuslikud seosed tuleb välja tuua. Absoluutselt, aga kui me tahame seda oma väikest Eesti riiki arendada, siis me peamegi nendest vigadest, nendest asjadest, mitte võtma üle mingisugust absurdset tervikkontseptsiooni, nagu meil on ju kogu aeg räägitud, me peame võtma üle selle mudeli, tahame olla selle riigi moodi. Ja õhtul tõmbab ja traktor teki peale. Aga me peame just nendest samadest pisikestest mudelitest välja töötama oma riigi arengu kontseptsiooni, mida me teeme. Need on väga paljud asjad, kuidas peaks olema, on võtta endas samades raamatutes, on ju kõik kirja pandud. Ja need raamatud on saadaval Nõmme Raadio kodulehe peal, seal on Rahva Raadio selts, seal tuleb allapoole kruttida ja hundi raamatud on seal olemas. Nii kui me teame ka võtta ajaloosteks, et on ju Eesti neid siioni tarkade protokolli on ju enne ka avaldatud ja need on korjatud ära trükikojast ja otse pole lastud müüki ja tekib küsimus, et miks siis? See oligi võibolla üks tõsisemalt sensuuri ilminguid üldse Eestis, kui need... Selle võimu ajal. Meie praeguse võimu ajal, meie demokraatliku võimu ajal keegi ei tahtnud, et need tõed või see olukord, mida siin raamatus kirjutatakse, võt selles samas raamatus, et see jõuaks rahva, need rahvas pääseks sellele informatsioonile ligi, sest nad oleks hakanud tõmbama reaalsuse ja selle raamatu vahel paraleele. Ja kui nad need paraleele oleks tõmmanud, siis oleks neil kõikil hakanud väga kole ja nad ei oleks lasknud võibolla endaga niimoodi manipuleerida, nagu tänane Eesti rahvas on endaga manipuleerida lasknud. See on asja üks küll. Aga meie siin radikaalselt inimestena võtsime kätte ja said ilusasti kenasti kirja pandud siioni tarkade poliitilised korrektsed protokollid. Ütleme niimoodi, et me muutsime lauseehitust ja... Juudid ja goid asendati nemad ja meiega või kus pidi see oli? Ühesõnaga poliitilised korrektsed, et ei saanud nagu päris külge tulla, kuigi originaalis olid need nimed natukene teistsugused. Aga noh, kui me nüüd vaatame seda, et ka Pipi Piksuka isa ei tohi enam mainida, siis millest me üldse räägime, sest võibolla see sama siioni tarkade protokollide raamatud sensuur panigi üldse alguse siukestele idiootsustele sõna otses mõttes, mida me võime täna öelda, kuhu meie ühiskond on välja jõudnud. Ja me ju ise ka iga päev oma kaaskodanike hulgas ju näeme seda suurt enese tsensuuri. Tänases lehes oli Andres Varustini ühest küljest põhimõtteliselt ahastus, et enam ei saa nalja teha, keegi ikka solvub. Aga jõuame jälle sinna samasse tagasi, et solvumine on iga inimese enda subjektiivne tunne. Ja meie ei saa ju kedagi keelata solvumast. Ei. No aga miks me siis peaksime selle üle oma pead vaevama või muretsema, et keegi solvub? Kas me ei oska siis öelda täiesti selliselt, noh,
vabalt kehitada õlgu , öelda noh ja siis solvusid , palju õnne , jälle sul üks päev ilusamini elatud , jälle sul üks emotsioon rohkem . on millest rääkida . täpselt , saad minna ja kogu aeg kõigile rääkida . no issand jumal , mind solvati , no ja edasi . edasi polegi midagi , Harri , me peame hakkama kokkuvõtet tegema , kas sa võtad kokku või kokkud võtta ? ma üritan jah kokku võtta , tähendab , pidime rääkima just nimelt täna sellest samast natsionaalsotsialismist , aga jutt läks jälle palju laiemaks , kui me . jutt oli puhtalt teema peal . no oli küll jah . kõrvalharud said puudutatud . Aga tuum oli alles . Tahaks öelda veel seda , et head inimesed , et meie eelmise saate kohta , mis me siin nüüd , mis oli avaldatud , oli ka esitatud päris mitmeid kommentaare . mul muidugi öeldi , et ära nüüd , mis sa nüüd nendest kommentaaridest . aga need olid väga asjalikud kommentaarid ja minule nad nagu meeldisid ja üks oli muidugi see , et öeldi , et meie kipume siin Nõmme raadios iseennast kordama . vaadake , kallid inimesed , aga keda me peaksime siis kordama , kui mitte iseennast , sellepärast et miks me peaksime kedagi teist kordama , kui me võime suurepäraselt iseennast korrata . ma leian , et iseenda kordamine ongi kõige parem võimalus . tsiteerida iseennast . absoluutselt , see on muidugi nagu üks asi , eks , aga mida rohkem korrata , siis ükskord jõuab see ka , mida me räägime , võib-olla ka teie ajurakukesteni tunduvalt rohkem , sellepärast et me ei räägi seda saadet sellepärast , et ise nautida oma hääle kõla , vaid sellepärast , et teie hallides ajurakkudes hakkaks midagi idanema , et see seemnekene jõuaks teile , et te hakkaksite mõtlema , et needsamad kompleksid , millest te olete 24/7 kinni ja mille pärast ei julge midagi teha ja värisete , mis naaber minust mõtleb . et teist saaks kodanikud , kes väärivad sellist põhiseadust , mis on täna Eesti Vabariigis . see on muidugi üks asi . teine asi , heideti meile ette , et meest te nii palju räägite , võtke kätte , hakake midagi tegema . tehke partei ära , see oli konkreetne nõudmine või soovitus . aga kallid inimesed , aga me ju teemegi seda ju . me oleme ju alustanud sellise väga huvitava rahvusliku , ühiskondliku , poliitilise organisatsiooni või mittetulundusühingu loomisega , mille nimeks on Eesti Ühistegevuse Liit . ja Eesti Ühistegevuse Liidu järgmine selline tõsisem , noh , ma julgeks isegi öelda ümarlaud on natukene ümarsõna , aga koosolek , töökoosolek saab ju toimuda Tartu Hoiu-Laenuühistu suvepäevadel , sellepärast et . see on 22. augustil ja nüüd on algusaeg vist 16:45 koguni 16:30 või midagi nelja tuuris , aga tulge varem kohale . ja te saate kaasa rääkida , saame arutada ja kuidas , mismoodi me teeme ja ma teate , mis võin teile öelda . meie Ühistegevuse Liidus on täna juba väga-väga palju liikmeid . ma ei tahaks öelda päris täpset arvu , sellepärast et iga päev kirjutatakse ja tullakse uute avaldustega , aga mitmesaja inimese ringis . ja niimoodi ta tuleb ja nii nagu tavatsetakse öelda , kõrtest kubu korjatakse . ja tähtis on just see , et inimesed , kes tulevad , ei tule mitte , no ma tulin vaatama , mis te siin teete , vaid et nad oleksid natukene aru saanud ka , millest me siin oleme rääkinud , et nad teaksid , kuhu nad tulevad ja võib-olla koguni mõni ka , miks ta tuleb . ja veel seda , et Eesti riigis midagi teha , midagi muuta , midagi arvestatavalt korraldada , seda saab teha ainult poliitiline organisatsioon , milleks on erakond . ja kui me nüüd räägime sellest oma Eesti Ühistegevuse Liidu tegemisest , siis ühel hetkel ma näengi , et sellest kasvabki reaalne poliitiline ühendus , mille nimi võib olla erakond , mis siis tegelikult üritab Eestis hakata ellu viima seda poliitikat , mida tema peab õigeks . ja kindlasti leiame me koostööpartnerid ka teiste erakondade hulgast , kuid . mis töö tuleb ära teha , see töö tuleb ära teha . kuid üks põhjus on see , erinevalt teistest meie ei vaheta oma põhimõtteid peenrahaks selle nimel , et saada või pääseda koalitsiooni . meie tahaksime koalitsiooni jõuda siis või moodustada valitsuse siis , kui enamus Eesti rahvast saab aru ja mõistab , mida me teeme , milline peaks olema Eesti rahva tulevik
kuhu me tahame välja jõuda, et me suudaksime ennast väärtustada. Sellepärast on olemas kuldne põhitõde. Austa ennast ise, siis austavad sind ka teised. Aitäh, Harri! Ja meie püha sõda läheb edasi.